Hello everyone, moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji bi latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. Nagaland te bishi organizations nohoile bishi civil societies khan para ULBs election nalobole stand kuri ase. Yate NPF Center Headquarter Kohima para issue kura press release te bi eku decision naloi kena ULBs election lobole manzur nohobole koise. Government of Nagaland para bhal para decision naloa karne 2017 te bi ki hoise, etu nishina situation tu nahibo nimite ULB election ekbar rokhabole koise. Angami Public Organization, APO para bi koise, Nagaland Municipal Act 2001 opor te ULBs election Angami jurisdiction Dimapur, Chumukedima aro Kohima district te nalobole stand kura janai di ase. Etia viewers khan aro public khan para sob janibole short te moi laga side para etu koi di ase. Nagaland Municipal Act 2001 hisab te ULBs election loa piche te moikhan niju laga mati nohoile moikhan niju laga properties opor te tax tu lobo koi kena ase. India Constitution te Nagaland nimite ekdam special article 371A di kena ase. Etu 371A article hisab te Naga manu khan ke land or property tax tu nathakibole koi kena ase. Hoile bi Nagaland Municipal Act 2001 hisab te land and properties tax tu thakibo nishina koi ase. Etu para bishi organizations nohoile bishi civil societies khan para ULBs election tu nathakibole koi kena ase. Nagaland Municipal Act 2001 te thaka land and property taxes tu naha tatak ULB election tu nalobo stand kura tu etu nimite ase koi kena public khan para janibole short te moi laga side para etu bi janai di ase. March 18 laga Nagaland Post hisab te kiman organizations nohoile kiman civil societies khan para mana kurile bi ULB election tu lobo hoi lage as per Supreme Court laga directive hisab te koi kena Municipal Affairs Department laga Principal Secretary Hemado Zhimomi para koise. Municipal Affairs Department laga hisab te Supreme Court para series of hearings thakise, eneka thaka piche te Nagaland state te ULB election tu without further delay lobo lage koi kena clarify kuri kena ase. Supreme Court laga directive order tu 9 March 2023 te olaise aro etu laga directive hisab te ULB election polling din tu May 16, 2023 te lobole order di kena ase. Moi para age te koa nishina tax on land and building bare te Model Code of Conduct, MDA hisab te taxes lobo koa tu Nagaland Municipal Act 2001 para Nagaland Municipal Act 2016 third amendment kura time te hatai dise koise. Etu para ULB election tu moikhan state te lobole Municipal Affairs Department para clarify kura janai di ase. Etia viewers khan aro Naga manu khan sob karne question ekta, hosa bi ULB election tu loile bhal na naloile bhal? Niju niju laga opinion share kuri dibole request kura janai di ase. Aji laga khobor iman. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.